yaro ka pa kari toba ge ngai jarap kuire da nungsi hai ba yaro da mapung para na haki inna kullab thamoini pacharu bagi hauna sa hai jai matik yad bi mamma su lei halli bi nungsi magul habli bi adu bulai te ni ngolgi likee nang na tampha pamba nang na mani thoiba pamba tampha na nang pamdaba mani thoiba na nang su pamdaba machin na haiba ngamdaba oirangani likee waraba matamda nangi aina leili kaunu aina lengdana leini likee nangbu aina pamjabasiga masipumba nangna khangbidrari likee wajabada aisu wajabani aibu shambiro potharagi nangi thamoigi phambakta nonga lamdai pombi likee hangda yadaba aiga koinariba nupadugi maming leifam mama mapa loina khanghodradi horen imanabi singna hangadi ai chopoidra likee itai ai sum pukrage dong puro taton ngan na halau ko ai na haise tabra ngan na halo haiba tai chui tromana ke yai 땡도 강리잖아 제생가다보니 likee 깨타게 노타게 맹타르게 ngauhan게 짝한게 완타한게 깨타게 노타게 맹타르게 ngauhan게 짝한게 완타한게 밑행가 나행가 사태쿠댕다 맘마이 맞고 큰데 이똥 꼬인 인한게 likee